Bogorodice, koje po svetoj volji Tvojoj bina magare postavljena i otpuštena iz Srbije, ni od koga vođenu magare donese pred dveri hilandarske obitelji. Monasi je primiše kao dar nebeski, postaviše u oltar saborne crkve manastirske, kličući u dubokom umiljenju darodavcu dobara Bogu. Aliluja! Videvši Tvoju blagu volju prema njima, preblagoslovena Djevo, projavljenu u čudesnom dolasku svete ikone Tvoje Trojeručice, hilandarski monasi pred njom se sa radošću i ljubavlju klanjahu, celivajući ju pesmama Ti kličući ovakve pohvale. Raduj se, putevoditeljko podvižnika pobožnosti ka višnjem Sionu, raduj se, pustinu ljubive monake, privodiš nebesnom Jerusalimu, raduj se si Tvoje svetoj voljeni, beslovesno magare čudesno privolela, raduj se si na magare tu ikonu Tvoju, blagodatnu iz Srbije na atom čudesno prenela, raduj se si pustinju svetogorsku mirisom svetim ispunila, raduj se si hilandarskoj obitelji, milošću svojom ublagodatila, raduj se Bogorodice, zaštitnico naša, Trojeručice.